Awe nos por duna e bon notisia ku entrante di yüli nos ta bai stòp e rekorte di salario di 5% di trahadónan públiko i semi-públiko i entrante 1 di yanüari 2023 ta eliminá full e rekorte di 12.6%. Esei nos a kaba di yega na e akuerdo kuné ku Hulanda i nos a wòrdu informá ku den e ministerraad na Hulanda awe tuma e desishon aki. Klaro, e mester wòrdu konkretisá ainda den Konseho di Minister di Reino, pero ta hopi importante pa awor kaba duna e notisia importante aki. Nos a negoshá den último lunanan aki intensamente pa nos yega asina leu. Ya di aña pasá òktober nos a pidi Hulanda pa permití nos pa pone den nos presupuesto dje aña aki e fondonan pa nos por paga bèk e di dos mitá di aña. Nos no haña kontesta positivo, nos hasié tòg. Na yanüari nos a hopi preshon di CFT, nos a hopi preshon di Hulanda, pero nos a sigui pone punto aki riba mesa, nos a dialogá, nos a negoshá, nos a purba di negoshá tambe ku sindikatonan. Klaro, mi ta komprendé sindikatonan ta ta kier e mas lihé, nos tur kier e mas lihé, pero nos tabata sa ku nos mester tabata tin pasenshi i yega na e punto ku di dos mitá di aña nos por pag'é. Nos a gana e kasonan den korte kontra sindikatonan tambe, nos a sigui negoshá ku Hulanda, nos pone mas preshon den e negosiashon i awor kinan nos ta asina leu ku a keda disidí ku entrante di yüli pasa riba nos propio presupuesto nos lo paga e 5% na trahadornan di sektor públiko i semi-públiko i otro aña full e 12.6%. Polítikonan ta sigui kòrta e 25% di nos salario. Nos a keda solidario te ora ku pais Aruba sali for di krísis, pero nos ta sinti ku awor akinan pueblo mester di e sosten akinanan pa por pasa den e temponan difísil, pasobra nos tur ta weten ku preisnan ta subi debí na e guera na Ukraina i esaki lo yuda un poko ku esei. Tabata tin mas kondishonnan ku nos mester sigui deliberá riba nan. Algun kondishon ta den nos man di gobièrnu, algun ta den man di parlamento, esei nos lo sigui traha riba dje. Pero pa awor akinanan e notisia importante i positivo ta ku entrante di yüli empleadonan públiko i semi-públiko lo haya 5% adishonal riba nan salario, loke wòrdu kòrtá promé ta bai hayele bèk i entrante di yanüari ta eliminá full e 12.6%. Mi kier gradisí un i tur ku a yuda nos den esaki. E negosiashonnan no tabata fásil, pero nos tabata tin un bon ekipo. Mi ke gradisí sindikatonan, trahadornan, pueblo di Aruba pa e pasenshi i mi sa ku no tabata fásil. Aruba ta pasando den momentonan ainda difísil dor di e pandemia, pero esaki ta lo husto i mi ta hopi kontento ku nos ta yega na e punto aki ku yüli nos por kuminsá paga e suma aki bèk.